syiddatut ta'alluq, hati yang penuh terpaut, terpaut yang amat sangat kepada seorang guru, atau cinta yang amat sangat kepada seorang syekh, itu secara perlahan tapi pasti apa-apa yang oleh Allah sudah dilimpahkan kepada hati sang guru, apa-apa ini akan mengalir kepada hati sang murid. Apakah itu perilaku zahir maupun perilaku batin, istiqomahnya sang guru akan menular kepada sang murid. Apa-apa yang ada dalam hati, masalah rasa mahabbah kepada Allah akan mengalir kepada sang murid. Maka as-suhbah itu salah satu fondasi dalam orang itu bertariqah. Bertariqah itu menapaki jalan agar mengantarkan kepada tujuan yang amat mulia, puncak kebahagiaan, yaitu ma'rifatullah, mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala.